G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ laˇ tcuh laˇ tuˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca tawˍ maˇ g'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui gaˬ la hpehꞈ gaˬ la g'a ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ nawˬ ve Yaˇ hpu te biˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, haꞈ yuˬ hpehꞈ tuˬ nawˬ mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh, haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ a hkaw anˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ ve awˬ yaˇ hpehꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ la Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ leh, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ leh, nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ na piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw chi ma ma ve awˬ ngaˬ a shu k'oˆ daꞈ chehˇ ve le. Oˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh na piˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ k'o, a shu yawˇ ve laˍ zaˍ vaˍ cawˬ ve k'o, maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ ngaˬ mawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ awˬ hk'e leh awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ cawˬ, yawˇ awˬ hk'e leh awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ, yawˇ awˬ hk'e leh yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi law le. Aˬ htoꞈ ma nyi kaꞈ yaꞈ piˇ na, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi law, yawˇ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. Chi hk'e ve pa taw leh, oˇ ve chaw htaiˇ miˬ paˇ awˬ gaˇ tawˆ la leh, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ leh, k'awꞈ te k'awꞈ caw te leh, baˆ kaꞈ k'awꞈ g'a leh hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ leh meuˇ Liꞈ hpu k'awꞈ henˇ leh, bon kanˉ te ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve te ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve te ve pa taw leh, yawˇ chehˇ kuiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ la ve pa taw, chi hk'e awˬ ceuˇ caˬ awˬ ehˉ htaiˇ hkawˇ k'o หมวดคริสเตียน le, คริสตจักร, oˇ hk'e le hpehꞈ la ve, oˇ kaˬ lo saˍ laꞈ te chehˇ ve. Chaw chi ve hpaˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'o, yawˇ hk'e leh awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ, caˉ caˉ daꞈ kuiˬ ca k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ shiˍ ce, yawˇ hk'e leh awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ nawˇ la kaꞈ awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ cawˬ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi hk'e te hpehꞈ laˇ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law, chaw yaˇ k'oˆ ve pa taw leh, paw la awˬ k'o awˬ pa awˬ e awˬ cawˬ ve law k'o, paw la awˬ k'o awˬ viˉ awˬ nyi awˬ cawˬ ve law, awˬ pa awˬ e lehˬ suh peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ haꞈ shiˍ ve, yawˇ haꞈ nawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi oˇ hk'e le ve ca cawˬ ve law k'o, chi pa taw k'awꞈ g'aꞈ k'oˆ k'awꞈ g'aꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ te laˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, oˇ yawˇ ve awˬ pi lonˉ cawˬ sheˍ ve law yaˇ. Oˇ yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve law yaˇ. Oˇ hk'e k'awꞈ shiˍ la ve law leh meuˇ awˬ tehˬ tehˬ yawˇ awˬ to dawˇ chehˇ ve chi, oˇ yawˇ lehˬ ca caˉ daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ, viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ law k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ kuiˬ awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a dehꞈ cawˬ ve, yawˇ k'awꞈ shiˍ la ve, yawˇ k'awꞈ na g'a ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ tawˆ la laˇ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la k'o hk'e leh, suhˆ kuˉ puiˍ hk'aw ca tawˆ la mehˆ, suhˆ cehˬ hk'aw ca tawˆ la mehˆ, miˬguiˬ hk'aw ca peꞈ tawˆ la mehˆ, hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ to ve awˬ lawn chi cawˬ ve k'o, chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi a shu le, ngaˬ a shu le, shu ngaˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ na piˇ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hpoˆ meuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ k'aw ji yaꞈ la leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ meh, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu hpehꞈ ve le k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hk'awꞈ piˇ tuˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ yaꞈ sheh leh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ hk'e awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ hk'e leh, oˇ nawˬ htaꞈ hk'e leh Eˇliˇyaꞈ neˬ, oˇ nawˬ htaꞈ hk'e leh yawˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ paiˍ neˬ k'oˆ piˇ a laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma hk'aw na nyi nyi. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te laˬ chehˇ ve, chi teˇ hkui hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ te laˬ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh ngaˬ meh a shu hpehꞈ ve le k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e hk'awꞈ piˇ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, dawˇ ha nyi. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ chi hk'e te na piˇ ve teˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ Peˍtruˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Oˇ, nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ lawn chi shu maˇ shiˍ tuˬ ve, shu htaꞈ maˇ hto piˇ tuˬ ve, maˇ shiˍ k'ai maˇ tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ nyiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve chaw G'uiˬsha kanˉ te laˇ leh, G'uiˬsha a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ ve maˇ heˆ law k'o, ca haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Peˍtruˆ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu hpehꞈ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le hk'a shuˍ-ehˍ, daꞈ ve yaˇ miˇ haˉ le, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ jaw sheˍ ve yaˇ miˇ haˉ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ geh lo paw la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ ca nyi nyi law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ geh lo paw la ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ chaw yaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo ngaˬ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve le. Chaw yaˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ geh lo paw la ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw yaˇ haꞈ peu daꞈ ve chaw, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ teˇ geh chehˇ leh paw la ve Yeˍsuˆ maˇ heˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˉ awˬ hk'aw lo paw la ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve a pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le venˇbaˆ maˇ cawˬ. Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ ngaˬ ma chaw yaˇ teˇ g'aˇ hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo laˬ taˍ ve ponˬ laˬ htaˇ, 2000 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ, yaˇ miˇ ma geh lo paw la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, Luˉkaꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 52 awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca nyi a law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve kaꞈ, nawˬ ngaˬ ma chaw yaˇ hk'e le awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ, co ha hpawˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ uiˍ la ve k'o, oˇ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh kanˇ paˆ cawˬ leh, puˇ paˆ puˇ paˆ puˇ paˆ awˬ ha te ve hk'e le, chi hk'e oˇ hk'e ca hpehꞈ la ve mehˆ. Yawˇ kaꞈ nawˬ hui hk'e le teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ hk'e te uiˍ taˆ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ ma chaw yaˇ hk'e le yaˇ miˇ ma geh paw la ve leh, nawˬ ngaˬ ma chaw yaˇ hk'e le awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ, teˇ htaiꞈ peuˬ teˇ htaiꞈ uiˍ taˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Leh Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 1 maˬ 21 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ kaꞈ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le awˬ meh hk'a dehꞈ cawˬ ve k'o ma, Yeˍsuˆ meh ve k'oˆ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chaw awˬ meh cawˬ ve, chi beuꞈ teˇ ceuˬ chaw awˬ meh peh jaˇ k'oˆ ma chaw yaˇ le. Teˇ meh k'oˆ leh maˇ shiˍ k'o teˇ meh g'a k'oˆ ve, teˇ meh k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ law k'o shehˆ meh g'a k'oˆ, shehˆ meh k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ shiˍ law, awˇ meh teˇ meh gaˬ k'o, awˬ uˇ hpaˇ laˇ, uˇ hpaˇ k'oˆ leh awˬ shiˍ ve yoˬ hk'e la ve le. Awˬ meh peh jaˇ ve chaw yaˇ hk'e le. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ meh hk'a dehꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le cawˬ ve k'o le, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw chaw yaˇ hk'e le awˬ meh hk'a dehꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ sheˍ le. Leh Yoˇhanˬ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le hk'a shuˍ hpehꞈ pa taw huiˍ puiˉ ve le. Huiˍ ve a pa taw hk'aˬ hk'e k'ai ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw taˆ e leh teˇ taˇ haw loꞈ k'oˍ hk'e mehˍ mi awˬ teˇ pawˆ teˇ boˆ zuhꞈ e ve yoˬ. Huiˍ ve yawˇ kanˉ te laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve a pa taw awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'o, meuꞈ puiˉ ve yawˇ kaꞈ le, iˉ kaˆ shiˉ ve iˉ kaˆ shiˉ tawˍ-oꞈ. Meuꞈ puiˉ ve chaw yaˇ hk'e le huiˍ puiˉ ve, chaw yaˇ hk'e le meuꞈ puiˉ ve, chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hk'a biˇ biˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ chaw yaˇ geh paw la ve, chaw yaˇ hk'e le hpehꞈ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˉ awˬ hk'aw lo paw la ve a pa taw leh, Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, daꞈ ve kehˬ ve Yeˍsuˆ, maˇ heˆ kaꞈ daꞈ kehˬ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve awˬ daꞈ kehˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw venˇbaˆ maˇ te. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ g'uiˬ law sha law hpawˇ k'oˆ daꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˬ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Maˇ heˆ aˬ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma le, venˇbaˆ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, maˇ heˆ G'uiˬsha maˇ te puiˉ teˇ ceuˬ cawˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma le, venˇbaˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, venˇbaˆ kaꞈ G'uiˬsha te puiˉ ve mehˍ laˇ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw daꞈ kehˬ jaˇ hteˇ jawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ k'oˆ ve chi maˇ k'awꞈ leh ca te taˉ-oˬ ve teˇ ceuˬ maˇ te-o ve le. Awˬ lawn k'o, yawˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw leh, chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ 19 awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ nyi nyi la hk'aˬ hk'e ceh ceh ve k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve hk'e ceh maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le k'o, laiˉ pawˆ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ ve chi chi pa taw le pa taw, nawˬ htaꞈ dawˇ cawˇ ve, nawˬ nyi ma sha ve, nawˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ te la, nawˬ haꞈ ve, nawˬ dawˇ cawˇ ve, nawˬ g'aˇ piˇ ve, nawˬ caˍ piˇ ve, nawˬ ga piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ dawˇ cawˇ ve maˇ te la k'o, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ maˇ mawˬ gaˇ ve, chaw hk'e oˇ hk'e ceh mawˬ a kaꞈ jaw toˇ gaˇ ve, hpaw toˇ gaˇ ve, oˇ ve chi chaw yaˇ haꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve cawˬ ve k'oˆ chaw, yawˇ htaꞈ co laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu a piˇ leh, geh juˆ keu piˇ chehˇ ve, htaꞈ keu piˇ chehˇ ve, hpaˍ maˇ piˇ chehˇ ve, ciˇ g'euꞈ hpeꞈ pfuhˍ piˇ chehˇ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, chaw chi ve teˇ g'uiˬ yawˇ hui te chehˇ ve yawˇ maˇ shiˍ ve pa taw leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, Awˬ pa G'uiˬsha geh venˇbaˆ k'awꞈ lawˬ hpehˇ piˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ haꞈ ve oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ tehˬ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi pa taw leh, nawˬ awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ ve heuˆ gaˇ law k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo taˇ ca loˬ mehˍ laˇ. Mehˆ hpfuhˇ daꞈ daꞈ te chi hk'e caw juˆ keu, oˇ hk'e caw juˆ keu, naˍ hk'awˇ caw g'awˬ taˆ, mehˆ hpfuhˇ naˍ paw kuˉ caw g'awˬ zuhˬ leh hk'aˬ hk'e te g'a te awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ leh awˬ shehˍ ma daꞈ leh te leh puiˉ a, hk'a dehꞈ haꞈ ve ca gaˇ ve. Facebook awˬ hk'aw lo ca hpaw nyi k'o, laiˉ pawˆ mawˬ le. Puiˉ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh ca k'oˆ ve, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve lehˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ceh tiˉ cawˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ dawˇ leh, nawˬ maˇ daꞈ htaˇ k'o nawˬ haꞈ jaˇ ve lehˬ, po htoˇ a chi hpaˇ lehˬ maˇ kaꞈ maˇ deˇ la puiˉ taˍ, chi hpaˇ lehˬ maˇ kaꞈ maˇ beuꞈ teˇ a lo chi ma lehˬ, htoˇ nyi ma daꞈ jaˇ ve dawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ heuˆ daꞈ k'ai nyi. Teˇ tcuhˉ gaˬ laˇ k'o le, teˇ taw gaˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e po htoˇ htaˇ g'a hk'e te shiˍ k'o chaw maˇ ca heuˆ k'oˆ laˬ ve. Oˇ teˇ hk'aˇ le, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o htoˇ haꞈ daꞈ jaˇ ve dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi pa taw awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ ca nyi teˇ htaˇ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 5 te leh 8 awˬ hk'aw lo ca nyi nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi nyi ma nehˬ leh taˍ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve kaꞈ nyi ma nehˬ leh taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Nyi ma nehˬ leh taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ca nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Cuˇ yiˍ g'a laˇ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ laˇ k'o, puiˉ a laˇ cheuˬ a laˇ k'o, po htoˇ awˬ to kaꞈ miˬ chaˇ maˇ dawˬ dawˬ e te tuˬ a ve le. Chaw ca nyi ca k'oˆ ca taw kaꞈ ca te kaꞈ tawˇ kaꞈ maˇ yaw gaˇ gaˇ te ve, nyi gaˇ maˇ nyi gaˇ te ve, chi ve chi chaw yaˇ ve awˬ liˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ nyi ma nehˬ leh taˍ ve laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ yawˇ ca hkanˍ pfuhˇ la leh, tuꞈ hkanˍ ve yawˇ ca haꞈ yuˬ la ve, nyi ma nehˬ leh taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw chi ve hpaˇ chaw hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ yawˇ ca pfuhˇ la htaˇ, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 23 awˬ hk'aw ca nyi teˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ, chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a cawˇ cawˇ hkawꞈ ceuˬ suhˍ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi a nyi ve teˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve law le nawˬ awˬ pon. Nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pon daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pon daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ ve nyi ma hk'aw chehˇ ve maˇ heˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ ve nyi ma hk'aw chehˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ kaꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ te tuˬ ve chi ngaˬ hui maˇ ve awˬ vuiˬ k'o, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o leh, nawˬ maˇ daꞈ ve tiˉ k'awꞈ te chehˇ law k'o hk'e le, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ kehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ chehˇ ve chi maˇ cawˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o hk'e le, yawˇ ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve nawˬ ngaˬ hui maˇ shuˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui maˇ ve nyi ma hk'aw chehˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te ngaˬ hui maˇ shuˍ haꞈ maˇ g'a ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve law laꞈ g'awˇ, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ceh kaꞈ nawˬ haꞈ maˇ g'a law k'o, G'uiˬsha nawˬ haꞈ maˇ g'a. Nawˬ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ k'oˆ ceh heˍ ve k'o, awˬ pawˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi nawˬ haꞈ maˇ g'a law k'o, nawˬ hk'aw lo haꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ heˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ mawˬ maˇ g'a ve pa taw leh, mawˬ g'a ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ nawˬ maˇ haꞈ law k'o, G'uiˬsha nawˬ haꞈ maˇ g'a. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ awˬ pon haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law tehꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi mawˬ law k'o hk'e le, aˬ htoꞈ ma te nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le uiˍ gaˇ ve hk'e le peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ awˬ hk'aw lo maˇ tawˆ la g'a ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve awˬ hk'e leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te mawˬ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hk'aˬ hk'e te mawˬ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ a ve le. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ chaw te haꞈ yuˬ a ve le. Maˇ heˆ leh oˇ yaˇ yehˉ taˍ paw la geuˆ htaˇ nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw chehˇ ve, oˇ ve ceh nawˬ haꞈ yuˬ a ve laˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ yaꞈ shu hkawꞈ ceuˬ suhˍ ceuˬ hiˉ ceuˬ awˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ hk'e chehˇ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ a ve le. Oˇ hk'e te haꞈ yuˬ a law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ a yiˉ uiˍ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ leh hk'aˬ hk'e te dawˇ law k'o, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo keu biˇ laˇ shehˍ hpaˇ ponˬ laˇ ve nyi shiˉ htaˇ, Shaˍkehˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui nyi sheˍ. Shaˍkehˇ dawˇ ve hk'e leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve chi cawˬ ve oˇ ve cawˬ laˇ k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo biˇ ve cawˬ laˇ k'o, puiˉ yawˇ lehˬ hpehꞈ la tuˬ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, hpu chi ma maˇ g'a leh chi hk'e te hpehꞈ chehˇ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo biˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ sheˍ, yawˇ loˍ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo keu piˇ leh biˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ dawˇ law leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve hpu shi kaꞈ awˬ leh meuˇ shu aꞈ k'awꞈ piˇ tawˆ la ve g'a mawˬ ve. Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve awˬ moˍ k'oˆ ve meh. Hpaˍriˍsehˇ k'oˆ ve chi yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ lawn k'o hk'e leh oˇ htaˇ teˇ ceuˬ Yuˇdaꞈ chaw awˬ hk'aw lo bon te shiˉ te ve chi hk'a dehꞈ a yiˇ maˇ te k'oˆ ma. Kawꞈ yawˬ e kawꞈ yawˬ e k'ai ve le, hk'a dehꞈ maˇ te maˇ cawˇ caˇ, te gaˇ k'o te maˇ te gaˇ k'o maˇ te, oˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw leh, Hpaˍriˍsehˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi pehˬ tawˆ la leh hk'a dehꞈ dehꞈ puiˉ bon te shiˉ te tuˬ ve awˬ moˍ k'oˆ leh oˇ hk'e te tawˆ la ve meh. Hk'e te tawˆ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ teh k'ai leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ teh maˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ moˍ ceh k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve te a te ve le. Pawˇluꞈ chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ puiˉ daꞈ kehˬ gaˇ ve puiˉ hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve puiˉ, yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw G'uiˬsha yonˍ ve yaˇ k'o hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ ve chi pa taw Hkriꞈ yaˇ k'o maˇ heˆ maˇ ngawˬ ca te chehˇ ve k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ yawˇ g'aꞈ yuˬ leh fawˉ mehˍ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law leh cawˇ caˇ leh puiˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ tehˬ k'o Yeˍsuˆ awˬ hk'aw cawˬ ve law vaˬ tehꞈ yawˇ mawˬ leh yawˇ shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ Pawˇluꞈ awˬ hk'aw tawˆ la. Pawˇluꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ leh puiˉ G'uiˬsha g'aꞈ ca chehˇ ve, cawˇ caˇ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve oˇ ve, yaꞈ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ a ve teˇ htaˇ, cawˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ mawˬ laˇ ve pa taw, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo biˇ laˇ leh, peˬ ve pa ve awˬ ceuˬ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw tawˆ la ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, nawˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve neˬ chi pa taw ngaˬ hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a nehˬ chi hk'e ceh peu-eˬ ve laˇ. Chi hk'e ceh peu-eˬ laˇ k'o chi hk'e ceh k'ai ve yoˬ. Hpiˇliˇtehˇ liꞈ maˇ taˆ la k'oˆ gaˇ ve, hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Lehˬ lehˬ ve chi mawꞈ k'aw hk'aw hpeꞈ tawˆ tuˬ yoˬ k'oˆ a ve, awˬ gawˬ ve maˇ heˆ, chiˆ ve maˇ heˆ, lehˬ lehˬ ve chi mawꞈ k'aw hk'aw hpeꞈ tawˆ tuˬ yoˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e leh ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yehˬ de, ngaˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi pa taw ngaˬ hui yaˇ yuˬ k'o bon yaˇ hpehꞈ ve nyi chi hk'e ceh dawˇ leh chi hk'e ceh te k'ai law k'o, oˇ ve leh kawꞈ yehˬ kawꞈ yehˬ te leh hk'aˬ htaˇ hk'e ceh hpehꞈ k'ai tuˬ ve, ngaˬ huiˉ ma dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw chi hk'e ceh dawˇ law ve law k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu le. Ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e te laˇ chehˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e dawˇ law chehˇ ve le. Ngaˬ huiˉ ma g'aꞈ ca leh mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ la pa la leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh heuˆ gaˇ ve hpehꞈ gaˇ ve ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Peˍtruˆ htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ Yeˍsuˆ na piˇ ve hk'e le, nawˬ hui nyi a nyi k'o ngaˬ a shu le, nawˬ hui dawˇ k'o k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ a shu le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon mawˬ laˇ, shiˍ laˇ, haꞈ yuˬ laˇ oˇ ve hk'e le. Yoˇhanˬ ka naˉ ve 8 maˬ ehˉ 46 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha hpehꞈ kaꞈ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh, chaw yaˇ ve awˬ to, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ yawˇ ca hkanˍ pfuhˇ la ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. Nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve. Nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ yuˬ tuˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ yawˇ yaꞈ la ve. Awˬ tehˬ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ hk'e leh G'uiˬsha hpehꞈ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ chehˇ ve, pehˬ awˬ jaˇ yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ chi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh haꞈ ve pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ huiˉ ma ve venˇbaˆ awˬ pon miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh yawˇ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca hkanˍ pfuhˇ la ve k'o, nawˬ dawˇ a nyi. Chi teˇ hkui htaiˇ jawˇmawˇ maˇ heˆ law k'o kaꞈ, chi teˇ hkui nawˬ awˬ to, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to naˉ, oˇ ca te toˇ chehˇ leh, yaˇ yehˉ yaꞈ k'aw ca taˍ juˇ puiˉ la ve hk'a cawˇ cehˇ chaw hkawˇ ca shiˍ la ve, a nuˇ ba ca heˆ peuˬ leh paw nuˬ ca taˆ e te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ aˬ mawˬ leh, teˇ pawˆ teˇ nawˬ mehˆ hk'oˆ nawˬ mehˆ hpfuhˇ te leh, cuˇ g'uiˬ te teh neh hpeꞈ leh nawˬ mehˆ hpfuhˇ htuˉ kaꞈ te hpeꞈ peuˬ laˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Nawˬ k'ai chehˇ ve, yawˇ htaꞈ kaꞈ nawˬ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te mehˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ hk'e te k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ yaˇ miˇ yehˉ teˇ g'aˇ laˬ leh nawˬ mehˆ hpfuhˇ htuˉ kaꞈ k'oˆ leh cuˇ g'uiˬ hpeꞈ peuˬ laˇ k'o, a shuˍ a ca te laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Ha le le, chi hk'e le ve teˇ ceuˬ k'o a shuˍ yaˇ le le, te puiˉ jaˇ k'o laˇ. Puiˉ a laˇ-oˬ hk'e le ve a. Oˇ htoˇ ngaˬ dawˇ ve lehˬ maˇ deˇ k'o kaꞈ laꞈ gawˬ pui gaˬ e k'oˆ le. Laꞈ gawˬ pui maˇ gaˬ e law k'o kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ e k'o a shuˍ yaˇ leh chi awˬ paw e kaꞈ maˇ maˍ ve le k'oˆ leh k'ai tuˬ yoˬ mawˇ teˇ hk'aˇ le. A lo ngaˬ ca dawˇ ve lehˬ awˬ cawˇ lonˉ lonˉ k'ai tuˬ deˇ leh ngaˬ huiˉ ma ve mehˆ chi k'oˆ g'a pui nawˉ e chiˇ jawˆ gaˇ ve le, chiˇ chiˍ gaˇ ve, chiˇ nehˆ jawˆ nehˆ gaˇ ve oˇ hk'e le ve ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ awˬ lawn k'o, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ma yawˇ, a shu le k'oˆ ma yawˇ, aˬ htoꞈ ma shiˍ ve le k'oˆ ma yawˇ. Ngaˬ hui chi hk'e dawˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui chi hk'e k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ma. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha chi yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ ca hpehꞈ la leh chaw yaˇ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ maˇ hkuiˉ ve yawˇ a cuˇ hui ca hpeꞈ pfuhˍ ve ca jawꞈ keu guiˇ chi a, nawˬ ciˉ ca dawˇ a nyi k'oˆ ma Yeˍsuˆ yawˇ ca te la ve yawˇ ca hkanˍ yuˬ la ve chi. Yeˍsuˆ yawˇ ca te la yawˇ ca hkanˍ yuˬ la ve chi a, pehˆ pehˆ ve kanˉ maˇ heˆ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, chaw yaˇ dawˇ maˇ gaˬ lawꞈ lawꞈ, chaw yaˇ te maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ca te laˇ laˇ ve. Chi ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ pfuhˇ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve. Yaꞈ sheh k'oˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve teˇ g'aˇ chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma g'a hkanˍ cawˇ ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ pfuhˇ la ve, yawˇ ca hkanˍ yuˬ la ve leh, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'o, G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le chi k'awꞈ k'ehˉ ve k'o, G'uiˬsha ve tehˆ tuˬ chi peˍtaˍ hk'e le maˇ heˆ ba htaˇ hk'e le hteˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le a miˬ G'uiˬsha ve peˍtaˍ maˇ heˆ ba htaˇ tehˆ a laˇ law k'o hk'e le, ngaˬ huiˉ ma chi k'awꞈ k'ehˉ ve k'o maˇ hteˇ ve. Hk'aˬ hk'e te dawˆ hteˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te g'awˬ hteˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te jawꞈ hteˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te awˇ hteˇ tuˬ ve, baꞈ hteˇ tuˬ ve chi, k'oˆ htawˇ, Teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ law k'o leh tawˆ chehˇ leh k'awꞈ caˇ meh law k'o hteˇ maˇ g'awˬ heˆ leh k'awꞈ a ve, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ te ve, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw k'awꞈ a ve, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ tehˆ a laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ma chaw k'awꞈ jaˇ ve k'o, cawˇ maˇ cawˇ law k'o tawˆ chehˇ leh g'a g'awˆ caˇ tuˬ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo teh laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ca ponˬ maˇ g'a teˇ g'aˇ kaꞈ suh ve ceh tiˉ yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve k'awꞈ k'ai ve chi ve htaꞈ yuˬ baˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui maˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ca te la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ca te la ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'a meuˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le chaw, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ngaˬ hui maˇ chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ ve. Venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ loˍ. Chi ve htaꞈ pa taw leh yoˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ maˇ g'a ve. Oˇ nyi oˇ ve hpaˇ venˇbaˆ uiˍ jaˇ, oˇ nyi oˇ ve ma venˇbaˆ uiˍ jaˇ k'oˆ leh neˇ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ ca taˍ e law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui nyi a teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e maw le, a shu le hk'aˬ le hk'aˬ le hk'aˬ le venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ le hk'aˬ le, venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve a mawˬ hk'aˬ le Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ mawˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui hk'e le Yeˍsuˆ hteˇ ve cawˇ ve te laˇ awˬ pa taw Yeˍsuˆ awˬ hk'aw chehˇ a ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ nyi a nyi law k'o Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ mawˬ ve nawˬ ngaˬ hui maˇ maˇ mawˬ k'o, ngaˬ hui maˇ awˬ ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve hteˇ-oˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh, chi ve yoˬ le. Oˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon k'oˆ ve chi ngaˬ hui te leh g'a ve mehˆ Yeˍsuˆ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ hui maˇ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve chaw deˇ deˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ taˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a shu yawˇ ve uˉ nawˬ neˆ hk'aw dawˇ nyi taˍ lo. Ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ cawˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ cawˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ daꞈ kehˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ daꞈ kehˬ ve chaw ngaˬ hui hteˇ cawˇ ve chaw, ngaˬ hui awˬ daꞈ kehˬ ve chaw ngaˬ hui hteˇ cawˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-o g'a awˬ pa taw, chi hk'e k'oˆ law k'o hk'e leh, chi hk'e dawˇ nyi leh a shaꞈ chi hk'e te teꞈ cawˇ ve leh, chi hk'e k'oˆ leh chi hk'e dawˇ nyi leh chi hk'e a shaꞈ teꞈ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve daꞈ ve kehˬ ve teꞈ mehˍ laˇ. Ngaˬ awˬ iˉ kaˆ hehˉ-oˬ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ deuˬ shehˆ-oˬ ve, ngaˬ awˬ ve naˍ hawˉ bawˆ pfuhˍ ve, yaꞈ hk'aˇ miˬ chaˇ k'awꞈ mui leh mehꞈ g'uˬ k'awꞈ hkaˆ guiˇ chehˇ a laˇ law k'o, nawˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. A, chi hpawˇ iˉ kaˆ hehˉ-oˬ ve laˇ, maˇ heˆ sheˍ ve ne mehꞈ g'uˬ liꞈ guiˇ chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ hui maˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ pon hkanˍ yuˬ laˇ awˬ pa taw ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ-oˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui maˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo teˇ k'awꞈ k'a loꞈ e chehˇ sheˍ law k'o, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ laˇ awˬ pa taw leh, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pa taw leh ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te biˇ laˇ ve awˬ pa taw leh ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ-oˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ pa taw leh g'a suh tuˬ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon suh laˇ ve k'o, Luˉmaꞈ ka naˆ uiˍ 8 maˬ ehˉ 3 te leh 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi law k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ pa taw leh ngaˬ hui g'a suh tuˬ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hkanˍ pfuhˇ peuˬ awˬ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui maˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ yuˬ poˬ laˇ-oˬ ve k'o, chi awˬ pa taw leh yoˬ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hawˉ taˇ k'awꞈ chehˇ loˬ k'oˆ gaˇ ve, chi kaꞈ te maˇ hpehꞈ, oˇ ve kaꞈ te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e taˇ k'oˆ chehˇ loˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ law k'o ngaˬ hui te hpehꞈ ve le le. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ law k'o ngaˬ hui te hpehꞈ ve le le. Chi awˬ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ nyiˉ tiˍ laˇ ve suh ve kanˇ paˆ hawˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˆ ve 6 maˬ ehˉ 2 te leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˆ mehˇ laˇ ve k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, teˇ nyi k'o Caˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Caˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw, teˇ nyi k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ ve k'o, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ haˉ htaˇ aˬ htoꞈ ma te ve le, nawˬ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ ve, nawˬ te ve kanˉ nawˬ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ ve, nawˬ dawˇ a nyi. Teˇ hkui cuˇ ve cawˇ cuˇ ve yaꞈ la leh, awˬ ha maˍ tuˬ cuˇ ve yaꞈ la leh, chaw awˬ ha hpeuꞈ tawˆ leh, nawˬ te aˉ ve nawˬ taˍ paw taˍ kuiˉ la leh te a ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ maˇ faˉ-oˬ ve mehˍ laˇ. Teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ awˬ ha htawnˍ keu leh, yaꞈ nyi chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ ve awˬ lawn hk'e te hpaw maˍ laˇ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai? Nawˬ mui a haˉ-oˬ laˇ chaw, nawˬ maˍ tcuh haˉ-oˬ laˇ nawˬ chaw, nawˬ ve awˬ lawn po htoˇ a shu maˍ k'oˆ ve hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ laꞈ tsuhˇ pui g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ kaꞈ nawˬ maˍ tuˬ maˇ cawˬ laˇ, ngaˬ ve awˬ lawn ca maˍ le k'oˆ tuˬ, hk'aˬ maˇ g'a ne nawˬ ve awˬ lawn cawˇ hk'a peu-eˬ maˍ taˇ k'oˆ ve awˬ le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma te ve shu maˇ shiˍ shu maˇ shiˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ htawnˍ keu k'o maˍ laˇ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e ca hkanˍ g'a tuˬ. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui chi hk'e te tuˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma te ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e hpeuꞈ maw tuˬ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ huiˉ ma haꞈ yuˬ ve law k'o, ngaˬ huiˉ ma hk'a te yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ baˬ laˇ ve maˇ moˍ. Oˇ nawˬ hkiˉ jaˇ ve shu maˇ mawˬ tcuh gaˇ ve maˇ moˍ. Yeˍsuˆ tsuhˇ baˬ-oˬ. Yeˍsuˆ shiˆ baˬ-oˬ. k'oˆ ve teˇ tawn maˇ mawˬ. Oˇ nawˬ shu aꞈ diˇ daꞈ chehˇ ve meuˇ cuˬ tsuhꞈ tsuhꞈ suh ve teˇ tawn nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ pa taw Yeˍsuˆ shiˆ baˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ lawˬ hpehˇ law k'o hk'e le, maˇ shiˆ baˬ mehˍ laˇ cawˬ ve. Meuˇ cuˬ tsuhꞈ tsuhꞈ suh tawˆ la tuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le nawˬ shu aꞈ diˇ, nawˬ shu awˬ lawn k'oˆ a ve tsuhꞈ tsuhꞈ suh tawˆ la tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ loꞈ la leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ lawˬ hkawˉ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˆ baˬ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ shiˆ baˬ laˇ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi yawˇ chi hk'e ca te la ve leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e ca te la sheˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Luˉkaꞈ kaˉ naˉ ve 18 maˬ kaˉ naˉ 13 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tiˍ laˇ ve k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha maˇ cawˬ. Chi pa taw nawˬ ngaˬ maˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ te ve chaw G'uiˬsha suhˉ jehˬ G'uiˬsha ciˍ yaꞈ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ciˍ hk'a yaꞈ tuˬ ve hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ loꞈ e. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a peu-eˬ hkanˍ yuˬ laˇ peuˬ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ciˍ yaꞈ ve maˇ k'awꞈ cawˬ mehˍ. Taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ law k'o G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ ve k'oˆ ve chehˇ ve teˇ nyi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ law k'o teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve g'a hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve suhˉ jehˬ ve chi peu daꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chi G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve chi peu daꞈ ve. Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve chi, nawˬ te ve kanˉ G'uiˬsha tcuh ve hk'e le nawˬ te ve kanˉ laꞈ shawˍ hk'aˬ ma piˇ laˇ tuˬ ve suhˉ jehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve htaꞈ suhˉ jehˬ ve chi moˍ naˆ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve suhˉ jehˬ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le aꞈ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh nawˬ htaꞈ moˍ naˆ awˬ hk'aw baˬ keu tuˬ ve chiˇ keu tuˬ ve chi hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ ve pa taw leh maˇ cawˬ nawˬ htaꞈ moˍ naˆ awˬ hk'aw maˇ yuˬ keu. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ htaꞈ suhˉ jehˬ laˇ tuˬ ve chi, nawˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ htaˇ G'uiˬsha ve hkawˇ nawˬ na leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˬ ma te-oˬ le. Oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve suhˉ jehˬ ve teˇ maˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve beuꞈ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ laˇ ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'aˬ hk'e k'awꞈ te laˇ sheˍ ve le tehꞈ k'o, Roˉmaꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ehˉ 10 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ na leh caˇ ve pa taw G'uiˬsha maˇ cawˇ maˇ hawꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tcuh laˇ ve. Hpiˇ daꞈ beuꞈ daꞈ ve chaw chi awˬ k'awꞈ cawˇ daꞈ laˇ k'o, peuˇ mehˆ g'uiˬ sho e k'ai ve le, ha lehˬ ve nyi ma sha ve htuˇ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ k'o, chaw chi maˇ beuꞈ daꞈ gaˇ ve k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ k'o, chaw yaˇ chi maˇ kaꞈ maˇ yaꞈ daꞈ gaˇ ve k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ k'o, chaw yaˇ chi maˇ kaꞈ maˇ dawˆ daꞈ gaˇ ve k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ cawˬ ve pa taw leh ca yuˬ tiˍ maˇ g'a leh, nawˬ kaꞈ teˇ peuˬ hehˉ k'o ngaˬ kaꞈ teˇ peuˬ hehˉ a shu kaꞈ aˬ miˍ shaˉ beuˬ hk'e hk'oˆ caˇ ve deˇ deˇ le le. Nawˬ kaꞈ teˇ peuˬ k'o ngaˬ kaꞈ nyiˇ peuˬ, nawˬ kaꞈ mawꞈ k'aw cawˬ ngaˬ kaꞈ mawꞈ k'aw cawˬ leh meuˇ k'o g'awˬ pawˆ htiꞈ daꞈ g'awˬ tcuhˆ htiꞈ daꞈ g'awˬ tcuhˆ chi daꞈ k'o beuꞈ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ gaˬ laˇ leh, hk'e g'a te lo mehˍ, oˇ hk'e g'a te lo mehˍ k'oˆ leh, k'oˆ daꞈ laˇ k'o mehˆ g'uiˬ sho e k'ai ve le. Htoꞈ ma te mehˆ g'uiˬ sho e k'ai ve le k'o, cawˇ ve nawˬ hk'e ca te leh k'oˆ htaˇ htaˇ ve k'oˆ le hk'e kaꞈ mehˆ g'uiˬ sho e k'ai. Oˇ htaˇ nawˬ g'a k'oˆ chehˇ ve hk'e le, oˇ htaˇ k'oˆ laˇ mawˇ jaˇ awˬ hk'e le k'ai le maˇ maˇ mawˇ sheˍ. Ngaˬ oˇ ve hk'a cawˇ cawˇ, oˇ ve yaˇ nehˬ haiˉ hpehꞈ htaˇ naˉ teˇ hkui awˬ hk'e le teˇ ceuˬ ca mawˇ la-o le nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la teˇ hpaˍ hk'aˇ suh. Ngaˬ viˉ maˬ ngaˬ na dawˆ piˇ ve maˇ awˬ chi te caˇ kuiˬ mvuhˇ maˇ te laˇ leh le. Ngaˬ viˉ maˬ lonˉ a mehˍ laˇ. Hkehˇ htawˆ k'oˍ lonˉ yuˬ leh, oˇ awˬ keu a ve hkehˇ yuˬ a leh, oˇ k'oˍ vaˇ keu a te piˇ ve k'o, nawˬ teˇ g'aˇ chaw k'oˆ a chaw hkawˇ maˇ la k'oˆ leh ngaˬ viˉ maˬ mehˍ ngaˬ oˇ hk'e te piˇ ve. Hk'e te ngaˬ viˉ maˬ oˇ ngaˬ beuꞈ ve k'o, hk'e te ngaˬ kaꞈ ngaˬ viˉ maˬ tawˇ yaw maˇ haˆ k'o le, hpiˇ daꞈ ve beuꞈ daꞈ ve mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nyi daꞈ maˇ haˆ mehˍ ngaˬ beuꞈ ve ngaˬ viˉ maˬ le ngaˬ viˉ maˬ lonˉ a ngaˬ beuꞈ ve. Hk'e te yawˇ kaꞈ ngaˬ tawˇ maˇ yaw haˆ mehˍ yawˇ kaꞈ ngaˬ nyi maˇ daꞈ shaˍ ve le le. Poˬ htaˇ hk'e teˇ pawˆ hk'e htaˇ gaˬ leh a htoꞈ ma na naˍ pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ k'ai leh, oˇ kaˬ lo pawehˇ g'awˬ te, oˇ kaˬ lo pawehˇ cawˬ kuiˬ g'awˬ k'ai leh nyi ma g'awˬ sha laˇ leh ngaˬ viˉ maˬ kaꞈ teˇ paˉ meuˇ ngaˬ kaꞈ teˇ paˉ meuˇ leh hpu laˇ meuˇ leh, oˇ a viˉ-oˬ, ngaˬ oˇ awˬ caˇ htaˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ oˇ chi hk'e k'oˆ ve chi, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e te ve chi, ngaˬ awˬ nyi hpehꞈ ve nawˬ htaꞈ te maˇ cawˇ ve law. Nawˬ htaꞈ ngaˬ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ cawˇ ve law. Ngaˬ awˬ hk'e leh nawˬ htaꞈ te yaꞈ ve law. Chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ mehˍ a viˉ-oˬ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˇ piˇ leh ngaˬ viˉ maˬ oˇ mehˆ g'uiˬ sho ve te laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve. Venˇbaˆ maˇ taˍ a viˉ hk'aw leh nawˬ nyi leh k'oˆ laˇ. A lo ha lehˬ ve nyi ma sha ve k'oˆ ceuˬ mehˍ. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ maˇ beuꞈ gaˇ ve k'oˆ yehˬ, ngaˬ kaꞈ maˇ beuꞈ gaˇ ve k'oˆ hk'e kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ venˇbaˆ pa taw leh hk'e law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui beuꞈ daꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ cawˇ daꞈ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tcuh laˇ ve awˬ pon htaˇ ha lehˬ ve nyi ma sha leh G'uiˬsha awˬ hk'aw k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ ngaˬ hui cawˬ cawˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a chi hk'e te laˇ peuˬ ve. Ngaˬ hui nyi ma k'awꞈ zuhˆ chehˇ tuˬ maˇ loˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chaw, Peˍtruˆ haꞈ yuˬ chehˇ ve Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ chaw, ngaˬ hui awˬ pon chi hk'e te laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve, leh ngaˬ hui chi hk'e g'a tuˬ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a chiˇ nyi a nyi leh nawˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e le ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ-aw le. Shu htaꞈ beuꞈ daꞈ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Shu htaꞈ yaꞈ daꞈ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh shu htaꞈ haꞈ pehnˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ huiˉ ma htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ-aw laˇ. Ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi a shu hpehꞈ-aw le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon chi hk'e ceh ceh te laˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve a shaꞈ taˇ laˇ ve hk'e le, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˉ laˇ ve, yawˇ te ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon pawehˇ ca cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te taˉ laˇ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, yawˇ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ ca awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ loꞈ e veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le, a shu hpehꞈ ve le, te leh dawˇ nyi tuˬ k'o yoˬ.